Vamos a aplaudirle para que diga que estamos contentos con ella, de verdad, estamos bien contentos con ella, celebrando sus 15 años. Y es que bueno, ayudando a sus chambelanes, sus amigas. ¡Esos aplausos, gente! ¡Bravo! Haciendo sentada triunfal ahorita con todas sus amigas, sus chambelanes. Recuerden que estamos muy contentísimos de estar con ella esta noche, esta tarde, perdón. Ahora sí, estos aplausos ya que pasó su mesa de honor. Ahora sí todos nos podemos sentar para estar con ella bien contentos. Pueden cada quien tomar sus besitos por ahí. Es tiempo de verdad. Tiempo de tiempo para abrazar la pasión que prefieres y hacerla girar. Lleva señorita como un huracán. Es tiempo de respirar. Bravo, bravo. Bueno, ya los dejamos ahí con la horita. Pasen la chévere, recuerden que en un momento iniciamos nosotros el grupo, ¿ok? En un momento regresa Fogata Norteña, así es que bueno, pendientes, dale.